cien-ceqv muoz-doic, die maa dorh muoz gorx-youz, yie za'gengh a'hneiv gauh, ih hnoi daaih naaiv buangh doic. Meih mbuo yiem baanv yiem go ndongc haaix yaac daaih juangc jiex hnyangx. Yie tov laengz zingh meih mbuo yietc zuangx cien. Jouv ninh maaih zeiz maaih naanc, haaix diuc maiv benx dongh waaic, gan loz hnyangx mingh nqoi. Ndapv-bieqc mbuo nyei siang-hnyangx, mbuo yietc zuangx bun duqv njien-youh. Maiv maaih yie youh, hnoi-hnoi bun zornc duqv nyaanh. Loz-nyienh tim nzuonx dangh saeng-siouc, nyunc mienh tim nzuonx kuv cong-mengh. Daaih yaac bun taux hiaangx, nzuonx yaac bun taux oc. Tov ninh maanc zoix aengx buangh. Ih hnoi mbuo mienh nyei saeng-yietv hnoi, yie naaiv Siouc Linh, heuc yietc zuangx mienh muoz cuotv daaih zuqv jienv mbuo mienh nyei duqv ei. Mv baac yie ganh naaic mv corc mv zuqv oc, dorh mv zuqc daaih mv zuqv. M'jangc sieqv se zuqv nzoih nzengc. Mbuo oix hnangv loz-hnoi nor, cin-maanc mouz mienh haaix dauh hlo faix gox lunx gunv haaix dauh se bun ninh yiem nor jiex liuz nqa'haav hingv duqv guangc mbuo mienh nyei. Ninh wuov lui-houx loz-hnoi gorngv naaic duqv ei nor, m'jangc sieqv duqv ei nor. Liuz nor, mbuo mouz dauh oix zuqc dongh nzoih zuqv. Ih hnoi nqa'haav hingv ih zanc wuov lungh zaangc waaic, mienh mbuo jiex daaih gorngv taux mbuo siangx taaix mbuo gorngv mbuo, dongh mienh gorngv mbuo, mbuo mv hiuv duqv mbuo mienh naaiv dongh haaix fingx. Aeqv, nyei wuov mbuo mienh waac yaac mv gorngv, mbuo gorngv janx waac hnangv. Ih naaiv mingh naaiv mbuo zuqc zuotc daaih gorngv mienh waac, gorngv deix mienh waac mbuo dueiv dauh deix njaaux deix mienh waac lo haaix. Aengx caux nyei wuov dauh mienh muoz doic yietc zungv domh nzoih ih hnoi daaih zunv. Aeqv, yie mbuo yaac gox aqv, yaac zoux duqv 3 hnyangx 4 hnyangx, ih hnyangx zoux liuz mv baac 4 hnyangx duqv janx lorz nor domh nzoih mienh muoz doic zoix aengx daaih camv. Aeqv, yie gorngv nzengc mbuo naaiv liuz dangh mangc gaax diqc dauh aengx gorngv deix. Laengz zingh oc. Ih hnoi naaiv wuov mbuo Iu-Mienh nyei kuv hnoi nyei mbuo laengz zingh hnoi mbuo nyei siang-hnyangx taux mbuo loz-hnyangx jiex liuz naaiv mbuo nyei siang-hnyangx saeng-yietv hnoi, ih hnoi mbuo yietc zungv a'hneiv haic dongh hnyouv gapv hnyouv daaih caux jienv naaiv nyei da'nyeic bung mienh janx mv baac daaih wuov ih zanc se gorngv yietc zungv domh juangc nyei ziangh hoc, domh juangc nyei lungh ndiev, mv gunv gorngv janx, mv gunv gorngv mienh, haaix nyungc mienh yaac zeiz, yietc zungv mbuo nyei hmuangv-doic laengz zingh mbuo nyei kuv hnyouv gorngv cuotv daaih heuc mbuo yietc zungv caux jienv mbuo dongh hnyouv a'hneiv zinh ziangh hnyangx. Yaac jiex daaih laengz zingh gorngv zuangx mienh nyei laangh gox laangh ziouv yiem naaiv Sacramento ninh mbuo yietc zungv cuotv kuv hnyouv daaih gapv jienv ih hnoi mbuo daaih zoux norm wuic, zoux norm dongh wuov a'hneiv zipv siang-hnyangx. Laengz zingh gorngv zuangx laangh gox mbuo nyei kuv hnyouv cuotv daaih caux jienv zoux. Jiex daaih aengx laengz zingh gorngv ninh mbuo zuangx mienh muoz cien-ceqv daic hlo fiuv faix yietc zungv maaih kuv hnyouv cuotv daaih lomh nzoih yangh jauv, lomh nzoih zoux muonh yiem naaiv Sacramento. Mbuo ih laih haic, dongh wuov mbuo nyei Iu-Fingx mingh lauh haic aqv nyei gorngv Zinh ndaangc loz-hnoi mbuo yiem loz nyei ziangh hoc daaih, mbuo nyei lui-houx dongh naaiv, mbuo nyei zorng-zuqv dongh naaiv. Ih zanc daaih taux naaiv deic-bung, mbuo leih lauh haic aqv, leih go haic aqv. Lungh zaangc yaac nyei gorngv Zaangc Diex lorz mv buatc mbuo, mv hiuv duqv gorngv mbuo da'yietv bung mienh dongh haaix. Ih zanc ih hnoi mbuo nyei kuv hnoi mbuo yietc zungv cuotv daaih, zuqv jienv mbuo loz-hnoi buonc daaih nyei duqv ei lungh zaangc Zaangc Diex ninh nyei gu'nguaaic mangc njiec yaac hiuv duqv gorngv ninh nyei da'yietv bung mienh, da'yietv nyei dorn-jueiv fun-faqv dongh haaix deix ninh yaac zieqv duqv. Aengx caux ndau wuov laengz zingh zuangx mienh dongh hnyouv nyei mienh. Yiem naaiv mingh yie yaac haih gorngv hnyouv camv, se gorngv diqv dien hnangv nor, laengz zingh mbuo zuangx mienh gorngv yiem go yiem fatv, faanh fingx Iu yaac zeiz mbuo nyei mienh muoz. Iu fingx gorngv Zaangc Diex nyei da'yietv bung mienh cin-maanc cin duqv guangc nzengc mbuo nyei ndau wuov weih jei, duqv guangc nzengc mbuo nyei lui-houx, mbuo yietc hnyangx mbuo oix zuqc zuqv zuqc. Yaac zuangx mienh a'hneiv yietc zungv zipv mbuo nyei siang-hnyangx. Laengz zingh oc. Naaiv yie mbuo zoux caux Janx-Kaeqv jiex hnyangx, yie mbuo ganh naaic longx buatc jauv yangh. Naaiv Janx-Kaeqv naaiv fu-sux ninh mbuo nyei gorn zaangc. Liuz mv baac yie caux jienv ninh mbuo zoux duqv buo hnyangx deix jauv liuz, hnyangx yaac laengz zingh mienh camv gorx ziex dauh nyei caux jienv yie mbuo yangh jauv. Aengx yangh daaih mbuo mienh camv maah, yie mbuo zoux haiz haiz gan jienv Muoz nyei mbuo heuc nyei. Longx hnyouv oc, longx hnyouv haic mbuo. Mbuo benx Iu-Mienh fangx zeiv laengz zingh. Zoux lo deix. Great day for parade, I tell ya. Yeah, a better day in January. Siou. Happy New Year. Hnoi yie mbuo mingh ndiev mv dauh dauh ndiev. yie tiux lorqc. Maiv mi'aqv. Happy New Year. Happy New Year! Happy New Year! Alo. Nghi lễ chào quốc kỳ bắt đầu. Tất cả quân nhân chú ý. cũng xin được đại diện cho Phòng Thương mại của Sacramento và anh Huy. Xin được. Yietc diuh ndoh ndongc wuov nyei ndaauv, mv baac cuotv jauv hngongx jienv loh dorngx mingh. Naaiv se mbatc mbiauz nyei naanc zingh. Ih hnoi yie maiv mingh yiem biauv njien-youh gauh laaix hnangv gorngv yie maiv nyanc mbiauz laaix cuotv maengx ka'ndau daaih aengx se fatv gauh laaix nyungc mbiauz laaix ninh mbuo yaac maaih. Ninh dorh daaih naaic ninh mbuo hiaangx ziangx mbiauz qiex guaix njang laaix ziangx dapv mienh mbuo. Mbuo yaac mv zuqc muoz zoux buoz laaix lopv, mbuo yaac mv zuqc muoz zoux buoz laaix lopv. Oix nyanc mbiauz yaac zuqc mingh gorx, wuov zanc gorx mbatc mbiauz gengh hngongx gaax. Ziangh muonz laaix diev gouv yiem ka'ndau, mingh gunv mbiauz saaux laaix juangc gauh aqv daaih. Yietc diuh ndoh ndongc wuov nyei ndaauv, mv baac cuotv jauv hngongx jienv loh dorngx mingh. Naaiv se mbatc mbiauz nyei naanc zingh. Ih hnoi yie maiv mingh yiem biauv njien-youh gauh laaix hnangv gorngv yie maiv nyanc mbiauz laaix cuotv maengx ka'ndau laaix aengx se fatv gauh laaix nyungc mbiauz laaix ninh mbuo yaac maaih. Ninh dorh daaih laaix tengx mbuo hiaangx ziangx mbiauz qiex guaix njang laaix ziangx dapv mienh mbuo. Mbuo yaac mv zuqc muoz zoux buoz laaix lopv, mbuo yaac mv zuqc muoz zoux buoz laaix lopv. Oix nyanc mbiauz yaac zuqc mingh gorx, wuov zanc gorx mbatc mbiauz gengh hngongx gaax. Ziangh muonz laaix diev gouv yiem ka'ndau, mingh gunv mbiauz saaux laaix juangc gauh aqv daaih. Yietc zuangx cien-ceqv muoz-doic, diex maac dorh muoz gorx-youz, yie za'gengh a'hneiv gauh, ih hnoi daaih naaiv buangh doic. Meih mbuo yiem baanv yiem go ndongc haaix yaac daaih juangc jiex hnyangx. Yie tov laengz zingh meih mbuo yietc zuangx cien. Joux ninh maaih zeqc maaih naanc, haaix diuc maiv benx dongh waaic, gan lov hnyangx mingh nqoi. Ndapv-bieqc mbuo nyei siang-hnyangx, mbuo yietc zuangx bun duqv njien-youh. Maiv maaih yie youh, hnoi-hnoi bun zornc duqv nyanc. Loz-nyienh tim nzuonx dangh saeng-siouc, nyunc mienh tim nzuonx kuv cong-mengh. Daaih yaac bun taux yangh, nzuonx yaac bun taux oc. Hoz ninh maanc zoix aengx maiv benx dongh waaic, gan loz hnyangx mingh nqoi. Gapv-bieqc mbuo nyei siang-hnyangx, mbuo yietc zungv bun duqv njien-youh. Maiv maaih yie youh, hnoi-hnoi bun zornc duqv nyanc. Loz nyienh tim nzuonx dangh saeng-siouc, lunc nyienh tim nzuonx kuv cong-mengh. Daaih yaac bun taux hnyangx, nzuonx yaac bun taux oc. Tov ninh maanc zoix aengx buangh, tov ninh maanc zoix aengx buangh, tov ninh maanc zoix aengx buangh. Mbuo nyei mienh waac lamh maiv dungx la'kuqv. Mbuo nyei zorng-zuqv duqv jienv yaac gengh nzueic jiex. Maiv zeiz gorngv huaang taux hnyangx daaih mangc naaiv ndie. California Iu-Mienh sieqv zorng jienv nzueic gauh. Mbuo nyei mienh waac lamh maiv dungx la'kuqv. Maaih ong maaih gux tov tengx njaaux guaax fun mienh waac. Maaih die maaih maa tengx jienv jaax laaix njaaux gu'nguaaz mienh waac. Njiec nqaang nqaang mienh waac cingx mingh duqv go. Yie gengh haih sienx mbuo Iu-Mienh waac maiv haih zuqc nzengc. Gorngv mbuo lomh nzoih tengx, tengx jienv njaaux lungh wuov baanh. Njaaux mbuo mienh waac, njaaux beuv lorz nzorng beuv ping caux paanv. La'sin lui guaan sorng guix paanv yaac se zeiz oc. Tov maiv dungx la'kuqv mbuo zorng-zuqv caux mbuo nyei waac. Gengh buatc jienv haic niaa, mbuo ih jaax laaix maiv nangc zorc daaih zuqc. Lauh lauh taux hnyangx caux mbenc hnaangx laaix se duqv daaih buatc daaih. Zorng jienv biangh biangh gengh buatc siang ndongc wuov nyei nzueic. Tov maiv dungx la'kuqv mbuo zorng-zuqv caux mbuo nyei waac. Gengh buatc jienv haic niaa, mbuo ih jaax laaix maiv nangc zorc daaih zuqc. Lauh lauh taux hnyangx caux mbenc hnaangx laaix se duqv daaih buatc dangh. Zorng jienv biangh biangh gengh buatc siang ndongc wuov nyei nzueic.